6 wythnos o wyliau ysgol ar ôl, pal. Cool. Wedding Blues, comedi romantis y flwyddyn, yn eich sinema leol nawr. Mae hwnna'n swnio'n dda. Fy mynd i ffonio Dani nawr, i weld os eisiau ddod. Haia, Dani. Fy mynd i weld Wedding Blues dydd Gwener, ti eisiau dod? Na, dwi ddim yn meddwl, Glenis. Na biti. Gallwn ni fynd rhyw bryd arall os oed ti eisiau. Beth am ddydd Llun? Na, mae'n iawn. Dwi ddim rili'n hoffi'r math yno o ffilm. Wel, falle rhywbeth arall te? Falle. Drycha, Glenis. Na i ffonio ti eto, iawn? Oce. Siarad y ti'n fian. Na ryfedd. Roedd Dani'n arfer hoffi mynd i'r sinema. O fi'n meddwl fod hi'n edrych yn isel pan nes i weld hi wythnos diwetha, a nath hi'n neud esgusodion i beidio dod mas yr adeg hynny fyd. Mae fel petai hi wedi newid yn ddiweddar. Oedd hi'n arfer fod mor hwyliog. Bob amser yn chwerthin gyda llwyth o ffrindiau o chwmpas. A pan nes i weld i mam hi y diwrnod o'r blaen, oedd hi falsa hi'n poeni amdan hi fyd. Wedodd hi fod Dani ddim hyd yn oed eisiau dod mas o'r gwely dyddiau yma. Nath hi ofyn fi os oedd popeth yn iawn yn yr ysgol. Ti'n gwybod beth, pal? Fi'n mynd i weld hi, o well i ti dod fyd. Os oes unrhyw un sy'n gallu codi i chalon hi, ti sy'n gallu. Haia, Dani. Ti sy'n na? O'n i'n meddwl os o ti eisiau mynd â pal i'r parc dy fi. Wel... Pwy sy'n na, cariad? Dim ond un o ffrindiau fi. Glenis, sut wyt ti? Ti eisiau dod i mewn? Mam, fi'n ganol gwneud rhywbeth. Dani, paid â bod yn ddigwylydd. Mae'n iawn. Dim ond galw i weld os o Dani eisiau dod i'r parc dy fi, o'n i. Na syniad da. Byddai'n gwneud lles i ti fynd mas, Dani. Dwi hefo mas o'r tir dyddiau. Fi ddim yn teimlo fel mynd mas. Mae pal yn hoffi os fi'n dod â ffrindiau yn dwyty boi. Wel, oce te. Welech chi nes mlaen. Mae'n mofyn cacennau chi. Be ti'n ffansio, Dani? Mae angen dy fwyd o di lan. Dwi hefo yn bwyta rhyw lawer yn ddiweddar. Paid ffysan, mam. Mae bob amser yn gwneud ffys. Mae ddim ond yn ffysan am bod hi'n caru ti. Falle. Ond rhwngddi hi ar y thrawon, mae'n teimlo fel bethau pawb ar fy nghefni. Am beth? Peth yw, fi ddim yn gallu canolbwyntio ar unrhyw beth, fel gwaith ysgol a phethau. Pam? Beth sy'n bod? So fi'n hoffi cael ci. Mae anifeiliaid fel bod nhw'n deall fi'n well na phobl. Mae pal bob amser yn codi'n nghalon ni. Yn gall ffrindiau wneud hyn hefyd. Ti'n gwybod? Ie, weithiau. Ond mae darmod o drafferth ar hyn o bryd. Well dy fi fod ar ben fy hun. Mae'n haws rhywsut, a sneb mae'n rhywun ddiflas o gwmpas y lle. Hei, ti ddim yn ddiflas. Fi yn dyddiau yma, fi'n gwybod ni, ond gallai ddim stopo fy hun. Fi wedi blino cymaint. Pam? Beth sy'n bod? Dim byd, a phopeth. Mae pethau fel bod nhw mor anodd. Fi ddim hyd yn oed eisiau codi yn y bore. Ti wedi trial siarad gyda dy fam? Mae hi'n poeni digon fel mae e. Weles di fel oedd hi'n ffysan. Mae rieni bob tro fel na, ond gall ti siarad gyda'r chynghorydd. Mae'n un da iawn yn yr ysgol. Sdim pwynt. Sneb yn gallu gwneud unrhyw beth. Mae popeth yn ymhenni. Fi'n gwybod fod ein teimlo fel na. Ond nath i helpu fi pan o'n i'n poeni am yr arholiadau. Ro gynnig arni. Please. Fi ddim yn gwybod. Fi ddim yn gallu gweld sut mae'n mynd i wneud unrhyw wahaniaeth. Nath Daniel gytuno i weld Emma. Helo, Daniel. Emma dwi. Yn gynta, ti di gweld cynghorydd o'r blaen? Na. Wel, jyst i adael ti wybod fod popeth ni'n trafod fan hyn yn aros rhwngthon ni. Oni bai bod ti eisiau ni siarad ar rhywun arall, iawn? Oce. Reit, lle ti eisiau dechrau? Fi ddim yn gwybod, really. Glenis nath awgrymu bod fi'n siarad y ti. Oedd hi'n meddwl bydde fe'n helpu. Dyna pam fi ma. Fi jyst yn teimlo'n ddiflas drwy'r adeg. Fi ddim rili'n gwybod pam. Ni gyd yn teimlo fel na weithiau, ond ti gallu dod yn well. Nawr bod ti ma, gallwn ni weithio drwy hyn dan gilydd. Roedd Emma'n lyflu, ac roedd hi'n rili gwrando yn ei Glenis. Roedd hi'n wirioneddol yn gwrando, ti'n gwybod? Fi mor falch.
Nath ei hyd yn oed gynnig i weld fi gyda mam a dad os o'n i eisiau. Fi ddim yn gwybod os fi'n barod i hynny eto, ond o leia mae'n trio helpu. Ydy, ond mae dy ffrindiau di eisiau helpu fyd. Newn ni ddod trwy hyn, gyda'n gilydd, a nath Daniel ddod yn well. Nath e ddim digwydd dros nos, ond roi sgwrsio gyda'i ffrindiau a gydag Emma. Nath hi sylweddoli fod yna lawer o bethau positif yn ei bywyd hi. Ac un o'r pethau helpodd fwyaf oedd gwneud digon o ymarfer corff. Newyddion da i pal.